Belimbing ulu, pasti Anda sudah kenal dengan tanaman yang satu ini. Masih satu family dengan belimbing pada umumnya. Namun rasanya yang sangat masam membuat belimbing ulu kurang disukai untuk dimakan begitu saja. Belimbing ulu sangat mudah tumbuh dan berbuah lebat. Walaupun sering disukai semut untuk mendirikan markas belimbing ulu untuk mengobati sakit gigi. Caranya, kunyah dengan garam 5 buah belimbing ulu. Lakukan beberapa kali hingga rasa sakitnya hilang. Belimbing ulu untuk mengobati diabetes. Caranya, kelumatkan dan rebus 6 buah belimbing ulu dengan 1 gelas air sampai tersisa setengahnya. Kemudian saring dan minum 2 kali sehari. Makanan yang terbaik untuk penderita diabetes. Belimbing ulu untuk mengobati batuk. Caranya, rebus 1 genggam daun belimbing ulu, 1 genggam bunganya, 2 buah belimbing ulu dan gula batu secukupnya dengan 2 gelas air sampai airnya tersisa setengahnya. Kemudian saring dan minum 2 kali sehari. Semoga bermanfaat. Tonton video kami yang lain tentang ramuan herbal Nusantara yang lainnya. Terima kasih.